Paseni like, subscribe pano pa Lahiri KTV. Tafuna tikuziwiseni kuti zigawenga za MCP zomwe zinawocha galimoto ya DPP Zulo ndi kuphwanya magalimoto a DPP pofuna kupha Vice President wa Central Region chigawo chapakati Gangata. Zigawenga zizagwidwa ndipo zikugwidwa. Chodabwisa apolisi sakutenga gawo pofuna kusaka zigawengazi koma a DPP aeni ake achipanicho apanga kuthekera kupeza security ya mphamvu ndi kusaka zigawengazi kumachigwira chimodzimodzi. Takhala ni pompo kuti muonere video iyi. Ajitetezo ena wili akale pano ena tupita kuja Captain ku block ita polisi nyama tena kandi ndadi kuja akakuba unosabira tamanga apite I need one here. Polisi kumukwathia gasi anthu osalakwa ana asukulu. Mwalephera kuteteza Gangata, mwalephera kuteteza nomani chisalata kudandaulirani. Zigawenga kuzisiya kuphandu kuphwanya magalimoto anthu zimakhala choncho. Kodi nanu ino achinyamata muli bize kupasidwa ndalama kuti muzisakaza chuma chifukwa mukusakaza pamwaononga chuma ndalama za munthu za mthumba mwake sana pasidwenso ndi MCP ayi koma muli bize mpaka galimoto kuiombera kuononga galimoto. Kodi mulibe chifundo? Moyo wa munthu siophweka. Inu achakwera komwe muliko kodi mukuva bwanji pamene mukuona nyamatano akugwidwa? Apolisi mwalephera kuti mukazigwire zigawenga zimene zija. Kodi ntchito yanu ndi mtundu wanji? Ntchito yanu ndi kuteteza anthu. Achakwera munali busa koma zomwe mukupanga pakadali pano zomwe mukuchita kumatuma zigawenga sizikuthandiza ndipo sizithandiza. Bwaniso kamuzu kunalibe democracy. Mwina tiziti kuti sangizo chomwe ankapanga Hastings kamuzipanda. Koma muli bize kulimba ndi a DPP. Kodi apolisi ntchito yanu teteza muli kuti? Mukutani? Mtundu wanji chopanda chifundo, chipani cha mtundu wanji chopanda chikondi kwa Malawi. Sogoleri wa mtundu wanji wosirira khadwe loyipa lonyasa kumachitika. Ziko la mtundu wanji losangalala zigawenga. Tikupemphani Ambuye kumwambako tichosereni chipani cha nkhazachi. Tichosereni Ivan Fu kulira kwa Malawi. Amalawi akulira siku ndi siku kudandaula. Ndi uchigawenga wa Malawi Congress Party. Ambuye bweresani chipani cha mtendere chipulumutsa Malawi. What is happening here? How safe are you anyway? Please tell us. We are under siege at Mponera. President Lazarus Chakwera is sponsoring violence in this country. He should be ashamed. He should be ashamed to be a leader who has got blood in his hands. One of our person has been injured. 2 bodyguards have lost their lives at Mponera. We have lost a minibus. We are speaking from hiding place. Our lives are in danger. We are calling from the United Nations, the international community to come and rescue us. We are in danger. Our lives are in danger. We are speaking from a hiding place. But about the international community, including the Malawi. We are speaking. We need the army to come here in Mponera. We are under siege. We are under siege from the thugs of the regime, from the thugs of President Lazarus Chakwera's government.
iwo pokhala amene akusogolera boma President Lazarus atumazifamba President Lazarus atumazifamba ife panopo tikulankhula malo obisala kwambiri azinzathu avulala ena ataya miyoyo atochera magalimoto tikupempha asilikali ankhondo dziko linabwera zatipulumutse kuno kumponera zinthu sizili bwino tikupempha mabungwe United Nations SADC abwere ngati akumva if they are listening to us we need security here we are under siege we are speaking from a hiding place. Kubeta chisogolo muona ngati mzigawo zina are they safe to come and campaign as we are going towards our lives are in danger. I cannot even talk now about campaign. Campaign. Right now, I need to secure my life. I need to secure the life of my colleagues. Now, campaign. Our lives are in danger. Okay, Honorable. Let's try to talk to other responsible communities as. Ndi chipani cha nkhaza ndi chipani cha mwazi chinatenga boma kuzera kulanda force kunena kuti DPP analephera. Pano ali mboma akulephera ali business kulimbana kuwapha DPP. Chipani cha mwazi chopanda chikondi chopanda umunthu asiye na DPP ndi osalakwa. Zichepese na MCP komwe muliko. Zichitireni chifundo. Zivene ni chisoni ino. Anthu achabe. Musafune pa 16 September mukuchoka boma ndipo simukuwinaso. Kubera palibe zisankho. Anthu opanda chikondi. Anthu osalikonda ziko lawo. Chifukwa simumalikonda ziko lano anthu ino. Ndiye mufune musafune Mulungu akhala kumbali ya Malawi. Amalawi akuzunzika. Malawi muno muli anthu ochuluka zedi sangalole kuti tikhale gawo posogozera ndi zigawenga. Anthu opanda chikondi. Anthu opanda umunthu. Zoganiza basi za kuchigawenga. MCP anthu oyipa mtima. Easy. Mongari manena, pandi pamponera. Galimoto. Ayo champonera ayo mbera. Kuka sound ya mfuta kwa machonsejo ninapeleka ripoti ku polisi kwauza kuti tili mwataki palibe kila chilichonse chimene apanga a polisi endi ngati akundikana anene kuti sindinapase ripoti nanenso ndili panonso nanenso ndaombanso kuti ndapulumutse anthuwa ndachita kuononga zipolopolo zanga kuti ndipulumutse anthuwa zinthu zomvetsa chisoni kwambiri anyamata MCP this is bad and ndilokwiya ndilopumudwa dziko silimenda choncho yayi basi aomberedwa mwamwayi atapulumuka. Chisoni kwambiri zonsezi zikuchitika ziko loti lili ndi sogoleri. Zonsezi za uchigawenga zikuchitikazi ziko lino loti muli MDF asilikali ankhondo sogoleri. Zomvetsa chisoni kwambiri. Zomvetsa chisoni Mulungu atichitire ku chifundo ziko lathu lino la Malawi. Achose nyasi zimenezi.